Válindir er saga um morð sem frammið er á Húsavík. En morðið reynist reyndar vera aukaatriði. Þetta er ekki svona hefðbundin hver gerði þetta, er meira svona hvers vegna gerðist þetta. Og það sem mér langaði til þess að ná fram var hvað kemur upp í mjög nánum vinahóp. Það eru fjögur pör sem hafa verið saman síðan við voru í gagnfræðaskóla meir og minna og eru fína fólki á Húsavík, það er dýralæknirinn, sálfræðingurinn, bankamaðurinn, myndlistakonan og svona. En þegar þetta morð kemur inn í þennan hóp, þá kemur ýmislegt í ljós. Þessi saga, hún er eins og þeir segja í auglýsingum Hallmark bíómyndir, byggð á sannsögulegum atburðum. Að vísu var ekki morð í því tilfelli, en ég var í miðsumarpartíi fyrir nokkrum árum með svona klíku sem hafði, sem sagt, allir höfðu þekkt sem voru í gagnfræðaskóla, búið í litlum bæ og allt í einu týnist einn maðurinn. Og það verður uppi fótur og fit og allir fer að leita, en svo leysist það bara upp í eitthvað daður og rifrildum, eitthvað sem gerist og allir gleyma greið mannum. Og af því að ég hef svo ískikilegt ímyndunarafl, þá fór ég að hugsa, hvað ef hann væri dauður? Hvað ef einhver hefði drepið hann? Hvernig ætlið þið að díla við það? Þannig að, já, þannig kom þessi saga til mín.